Ayşen, sendeki közler bende olsaydı, Gözlerin senden, sürmesi benden, Ölerem ayrılmam Ayşenden. Vısılka vaqtı başlay eken, o zaman uje kulak, mulaq sözü çıqqan soñ, çekingen da, uje kelip ketmege de çekingen, o dostu aytqan ki, kel menim üyümde, azbarımda üylerim bar, semyam bar, kel menim üyümde qaşa, yaşa, mında da ol. Atam da men özüniñ atam aytqanınday, atam ne dayın dep ayta da biz 38-de, 39-da keldik, mında iş zat yoq edi. Моя мама приехала в 1930 году по приглашению своего брата, который в 1920 году по линии Хайрие Джемьеты приехал учиться в Азербайджанский государственный университет. Какое-то празднество, как что-то такое отмечает. У нас даже застолье очень часто было, папа у меня очень гостеприимный был. Очень часто приходили к нам в гости крымские татары. И как это, здесь в Азербайджане они как родственники были. Совсем посторонние люди, но как родственники, именно потому что крымские татары. Quran hatim etediler ölgende, taze üy alğanda, üyge köçkende dua etediler, oğluna, qızına nişan etkende dua etediler. Anda qalğaydı. Kiti o vaqtı topraq alğanda kitgeydik, anda qalğaydı. Soñ da balalar evlendi. Bunıñ arqadaşı da azerbaycanlı, onıñki de azerbaycanlı. Qaldıq.